Wazifumu lero ndabwera ndi update yokhuzana ndi nkhani ya mwana uyu. Mwana ameneyu adandipeza ndi nkhani. Mkulu wina wake adamupanga chipongwe, anamudyera ndalama yokwana 95,000. Zotsatira zake mwanayu wakhala akuyitanisa ndalamayo koma samamupasa. Muli bwanji azifumu, ife kuno tili bwino. Ndalama ija amaliza. Akuti anthuwa ankagulisana mbewu. Mwanayu samakhala ku Lilongwe, mkuluyo amakhala ku Lilongwe. Nde mwanayu adarumiza ndalama kwa mkuluja. Ndali mkuluja adatenga mbewu zija adampasira driver. Zotsatira zake driver uja adasokoneza. Nde kuti ambwezere ndalama zake mwanayu zimavuta. Kenako anabwera kwa ine atandifotokozera. Ndidamuza kuti ndisanapange post nkhani imeneyi ndikuyenera ndimfikire mkulu ameneyu ndimvenso mbali yake. Ndidamfikira mkuluja, koma mmene ndinkamulowera mkuluyo ndidamulowa ngati kuti ndikufunanso ndigule mbewu zija. Kenako mkuluja adandiuza kuti ineyo mbewuzi sindimagulisa, ndidagula zakuti ndikayike mu dimba mwanga, koma chifukwa chakuti mbewuzi ndi zambiri komanso ndi zovuta zina zimene ndikumana nazo, ndidapanga chiganizo kuti ndigulise mbewuyi. Ndipo mbewuyi ndiyosowa. Nde panopa palinso mwana wina wake amene ndinamugulisa mbewu, koma ndikulimbana naye chifukwa chakuti ndidamutumizira koma mbewuyo sidafike. Kenako ineyo namuza kuti inenso ndabwera pano chifukwa cha nkhani yake imeneyo. Mwanayo wandipeza akuti inuyo munamugulisa mbewu koma mbewuyo sidamfike. Nde mwanayo wakhala kuyitanisa ndalama zake koma simukumupasa. Zikukhala bwanji? Nde munthu uja adayamba kundifotokozera. Muziwa chani mbale, ineyo munthuyu ndidamuza kale kuti panopa ndili ndi mavuto ambirimbiri amene ndikukumana nawo, koma mwanayo sakundimvera. Ndipo ndayesesa kumuuza koma sakumva. Endi ndizoona kuti panopa tikutha miyezi 4 tikulimbana nkhani yake ya 90,000. Nde kenako ineyo mkuluyu atandiuza zimenezi ndazindikira kuti mkuluyu ali ndi umunthu pang'ono. Kenakono ndidamuza kuti uziwa chani mbale, inuwo ndakuvani mbali yanu, koma pangani zoti mwanayu mumuthandize chifukwa chakuti ngati simumuthandiza ife tipanga posi zokhuzana ndinu. Ndipo tikapanga posi anthu ena ake aona. Nde ngati anthu amakulemekezani asiya kukulemekezani, ngati mapanga mabizinesi ndi anthu ena ake amakukhulupirirani asiya kukhulupirirani. Nde chofunika kwambiri ndikhalidwe komanso mbiri yanu ndiyofunika. Nde chonde mkozeni munthuyu. Munthu uja adati okhe chabwino ndimkoza. Kenako munthu uja adatipatsa tsiku lakuti silifika ndikhala nditamkoza. Zotsatira zake tsiku lija lidafika adatumizako ndalama zina zake ndipo adazandiuza ine. Uziwa chani mbale, ndidantumizira ndalama mkuluja, ineyo ndili kutali, ndalama zija sindinazipeze zonse, koma ndikafika ku nyumba ndimtumizira yosalayo. Zotsatira zake munthu uja adapita ku nyumba kwawo ndipo atumiza ndalama yosalayo. Message yake ndimeneyi, wandiuza kuti ndantumizira ndalama munthu uja, ndathana naye. Nde ndopanga video imeneyi ndi cholinga chakuti ndimuthokoze mkulu ameneyu. Khalidwe limene waonesa pali ndi khalidwe labwino kwambiri, ndipo anthu ambiri akusowa khalidwe ngati limeneli. Anthu ambiri tikudyera anthu ndalama. Ena amatipangisa ndi mavuto koma tikakhala bwino timayiwala za amene adyeraja. Akuluakulu umenewo si mtima, osamadya thukuta la mwini wake. Esesani kugwira ntchito ndi kulandira ndalama. Ena zinthu zanu sizikuyenda chifukwa chakuti munakhumudwisa ena ake. Akuluakulu osamakhumudwisa mzimu osalakwa. Ngati chinthucho si chanu vomerezani.